Mui olode ekko golpo pocchonge. Se golpobo olode ek somoy, son macche dinot, gorom dinot, ekko uring olode jarot thedo ai, sidu bisoron gotto. Te sei uringo tar emon porjaye te pani pipasu, pani trishnatto, ortat Changma hoda pani saj gorotte. Te uttore sele nei, dugine sele nei, puge sele nei, pujime sele nei. Pani olode hebar mone hor hintu no par. Te sej porjonto bisoron gotte gotte berade berade mane sei pani sobdo sunni, deo, de juaro sobdo sunni. Te mane sondeho gocchede indi hamakkai pani age, indi gele hebem mui. Te sindi sode soja eja mone gacchette te pani hebatte jiye tar jibonan bajebatte ai. Te lumme oi, sora parot ai. Ojo mane sora parot lumme oyo saide ei pani hebar agedi denedi saide ekko singho. De, denedi saide ekko singho age. De, te baedi saide bedobo tir dunukkoi tangi age. De, tara picchedi selo. Picchedi saide goda jaran agun bacche. Agunan din din ta indi ejer. Iya, jaran puri jeje ai. Te indi samnendi saide goda mohasagor. De, te sindiyo jebar nei. Ta poranan ekke hene bajebo. Soturdike hi bipod. De, te te hi gollo mone mone, karon denediyo singhobo age, sindiyo jele bajibar nei. Baediyo bedobo age, tir dunukkoi sello tangi age. Picchediyo agun ejero, samnediyo mohasagor, indi geleyo hul nei. Sej porjonto te hi gocche, jiyano uddeccho guri te icche. Ta je trishnatto, ei pani pipasu, te jibonan rokka guribatte, te ega mone gacchette te hi gollo, ei pani hebatte. Te se muhutte degabo olode hala gocche, de buyer bar. Se muhutte hi perak gorer, te mane joramer. De, te bedobo hi gocche, tare tir dunukkan noi sel majje, bange jene je hi oye, ui singhobo mukki sel lujje. De, te saloden singhobo se bedobore digine lore lore nejiye sebeden. Singhobo ai. Te onnodige degabo hala gocche, perak gorer, joranine agunano muri jelo. De, te te hi, ui tar lokko uddeccho hi, te je pani hebatte ji, ta jibonan bajebatte, ui te ega mone gacchette te pani heyai, hi gollo, ta jibonan bajelo, ta jibonan rokka guri pacche. Te iyeyo todrup songsarot ami jodi rini sei, ami je baji agi, amar soturdike bipod. De, se uringo jemon sero hitte bipod tar. De, iya, denedi, baedi, picchendi, mujungedi, soturdike bipod. Ei ami je manob jonmo lab gocchi, ami gome dale gyan joge sele, amaro sero hitte bipod. Hi bipod? Jemon ikke tumi so, ami oboritrup dejot hono hono somoy, hono hono adamot dega jaide hoito Bangalo dor, o, Bangalo sindi bipod oi jai, onek somoy dega jai, o, onek somoy army police-o bipod sindi oi jai, o, te onek somoy amar jat oleyo, Changma jat oleyo, Buddhist oleyo, ikke je nana mane party agon, o, tole sindiyo onek somoy amar bipod oi. De, te onek somoy hi, ei ami je jonmo onei, je poncho skondho bo loi deho dharon gurinei je ami jonmo oyei, tole ei dehobo protiniyoto amar bipod songkul. Je ei dehobo ai, hi bipod? Amar buror siyen ekkan bipod. O, rog bedi dhorer, siyen ekkan bipod. Mare pelar, siyen ekkan bipod. O, te aro hi? Lobh, hingse, oggen, trishna, rag, ohongkar, mittha dristi, ini ekkan ekkan bipod. Lobhor darai duk per, hingser darai duk per, ogyanor darai duk per, trishnar darai duk per, ohongkaror darai duk per, mittha dristi darai ami dukko per. Mon chittor moddhe eni jodi thai, de, tole eniyo amar hi bipod. O, te onnodige moronan do bacche age. Moronor sate sate aro porokaleyo amar bipod age. Karon ami ekhono porjonto trishna mukto noi, orohot noi, punojonmo hoi guri nw pari. Je hono muhutte hi moronor por norokkan bacche age. O, sini ek dor. Predo hul bacche age, posu pokki hul, bag, baluk, singho, guru, sagol, se tijjok hul, sini bacche age. Osur hul bacche age de. Ei porokale tole sindiyo amar bipod age. De, ei senotte, ei bipodottun ami rokka pebatte, uddor obatte jene je, ui uringo jen hi, dage pajara picchedi mujungedi no sene, tar lokko uddeccho pani hene jibonan pajana. O, se uddeccho guri te sora parot ji. Te amar hi ami je dukko per, jonmo one ponchoskondhobo loi, nam ruppoi, deho dharon gurinei je ami dukko per, ei hiyen noi. De, ei dugottun ami jodi mukto obar sei, jonmo ona dugottun, morona dugottun bar bar, ei dugottun jodi ami uddor obatte sei, mukti obatte sei, ei tole ekmatro amar dhormoan. De, ei dhormoan ui uringo jen pani hiye ta jibonan baji, ei amar dhormo achoronor maddhome sil somadhi progga loi, dan sil bhabona loi, ui tole ami ei uddeccho, amar mul lokko uddeccho Buddho dhormor mote dugottun mukto ona, nirban jana de, ei senotte nirban jebatte ole, tole amattun ei somosto punyo hormoani amattun gora puribo, sroddha, bicchej, gyan loi. Ihokal, porokal bicchej guri, kormophol bicchej guri, susurajjo sottore bicchej gurinei dukko ajjo sotto, songsarot je duk age, ei dukkani upolobdhi gurinei dukko somudoy, dukkani je utponno oi, dukko nirod, dukkani nirod guribar, dukkani thum guribar je pod age, dukko nirodor upai, Arjo Ostangik Margo pod. De, iyene jodi ami gyan oi di oi, tole ami ei dugottun mukto obatte, ei amattun ei somosto mane punyo hormoani, kusol hormoani amattun ega mone ega sitte gora puribo. Te ami hi dugottun mukto oi paribong. De, nohole ei je songsarot din din olode orajogota ba bhoyaboho, ini soturdike hi olode bipod. Ikke dhormo gotte bipod oye. Haron bhante hono bak bak. Oi ki na noi? Dhormo punyo gotte dor dor sottor oye je ekku manuj. Oi ki na noi? Ei senotte so, ei ikkunu nana prokar iye oye goi. Ei senotte amattun ucchotor gyan, buddhi, kusol lagibo de. Te eni thele te ami Buddho dhormo achoron gurinei, ei pujjo Hono Bhantere bicchej gurinei, pujjo Hono Bhante hoda suninei, tole ami dugottun mukto oi paribong de. Haron ikkunu olode iye ole somossa oide. Ei haron pujjo Hono Bhante desona do age je, mane je desher neta songkha besi, সকলের চাইতে বড় হতে চায়, তাহাদের কার্য বিনষ্ট হইয়া যায়। Ei ekkebare neta bej oi jeyon no do, de sela, tole ekke duk oi jeyegoi songsarot. Oi ki na noi? এই যে দেশের নেতা সংখ্যা বেশি, সকলের চাইতে বড় হতে চায়, তাহাদের কার্য বিনষ্ট হইয়া যায়। Pujjo Hono Bhante desona dai de ai. Jemon ekke Bangladeshor moddhe o so, neta hola holi o, Awami League-e holar BNP-ttun bej neta. BNP holar Awami League-ottun bej neta. O, Bangale Bangale o neta sela hola holi gotte gotte hondukke oi jalloi tumi no doi. O, tole mane osanti oi jeyegoi, o, Bangalunor moddhe o de. Te Changmaunor moddhe o tumi so. Ei somajor moddhe, adamor moddhe o tumi so. Je adamot bej ba murubbi neta thebak siyot o mane suk nei. Jamili hoi. Oi ki na, siyot o jamili hoi, o. Te poribaror khetre dega jai je poribarot bej murubbi thebak, o, se poribarot o suk nei. O, te tumi so, Changmar moddhe o tumi so, rajnitir moddhe o. O, hoibe dol party, te hotte mui dangor. Aro te hotte mui tattun dangor, te mui bej bujong, mui bej janong, hobor pang, o. Tole hono suk nei rajnitir moddhe saleyo. O, te dhormo nitibo saleyo, bhante dagir moddhe saleyo, suk nei. O, bhante hotte mui bej bujong. Arokko bhante hotte mui bej bujong, mui bej, bono bhante bej bujong. O, Arekko hotte mui Buddhotte bej bujo. Te tui hi ha hoda duri? Oi ki na no? Ei siyot mane bolte gele bej sela neta holele siyot santi nidi duk, dukki, osanti de bibot oi di ai. Te ami jodi ekjonore murubbi mani dong, tole mane siyot suk ulon de. Tumi dejor moddheyo sona tumi. Hono dejot suk oi ni? America hotte mui Russia tun dangor. Russia hotte ase America. Ho, te tole America hotte se China hi. Se China hotte mui aro America tun dangor khomota bej moro. Ho, onno dige hotte Uttor Korea mui sabse bej paromanobic shukti moro hoi hom nahi ho. Tole pithibir moddhe hono suk oi ni? Ho, hono suk nei do, hanahani maramari ho. Ei mane hono pithibir moddhe hono er moddhe suk nei. Ho, te er moddhe amar hono bottomane rini sele hodokkani suk nei, suk dega no jai. De, ei sonotte ek jodi ami ei murubbi, pujjo Bonobhante desonat no agene. Ei tumi murubbi sino ni hoi? Murubbi tumi sino ni? Murubbi hoide toma murubbi, ei Bonobhante, Bonobhante toma murubbi. De, ta Bangalunor moddhe bole murubbi nei. Te ta habo dhoro, pidu, maro, sini tara, sini sikke don bele tara dhormo guru no ai. Te Buddho dhormor mote, e pujjo Bonobhante de mui ye toma ajol murubbi. De, mo hoda sunile tumi suk peba de, hoide baji thon desonat ai de. E Changma-un do pujjo Bonobhante hoda no sunon. Bicche no sunon, senotte duk oye. Oi ki na no? E senotte e se babe ai. Pujjo Bonobhante no hoine. Tottun pet pire gorer. Ei, tui duk por. Ei, te, iya, daktosse hotte. Daruan hele, 4-5 minute bidire, 4-5 minute bidire, ta pet pire gom oi jebo. Ar no thebo. Niroson obo. Nirod obo de ai. Pet pire gom oi jebo o. Tole se manuccho jodi bicche no jai, oh, se daruan hene homole pet pire gom obo aro. Te no hele, tole ta pet pire gom obo ni? Gom obo do aja nei. Bicche no gele ar daruan o. Te eiyo pujjo Bonobhante upoma dinei hoide, "E, mui hoide tomar daru moja. Mui tomar daru moja. Mui tomar je ubodessani dongor. Buddho ubodessani je hoi dongor. Ei mo hoda sunile tumi suk peba de." De, ei ami do Changmaun. Pujjo Bonobhante hoda no suni, no mani, senotte ami dukko pei. Din din mane, dukko pei de. E senotte agediyo Burmat orohot no manini. E sidu duk peyon bele Changma-une, iya, Mogo orohot ai. De, e senotte duk peyon. Te ekke pujjo Bonobhantere hodo iye nana batte, iye bodnam goron ba no manon, bicche no jon, senotte amiyo Changma dukko pei, obisap ai. Mohapurushore ei osroddha gorle ba gubili ba nana ekkan ei bicche no gele ba hodani bicche no gele, asoron no ole, tole sei jatto mane iye dugot pore de ai, dongso oi de ai. De, nole je jadot, je somajot, je dejot mohapurush, sotpurush, arjopurush utponno obak, se dej unnoti oi, se jat unnoti oi, de, se poribar unnoti oi, se somaj unnoti oi. Tole mohapurush utponno one oi amar Changma jadot, ami ene duk per. He, oi ami ta hoda no sunir, bicche no jer, e senotte ami dukko per. Changmaun hono hul nei amar, hul nei sagorot. Uttore sele nei, dogine sele nei, pujime sele nei, puge sele nei, rajnitigo moddheyo nei, dhormo niti moddheyo sele nei, undi jebong ami. Oi ki na noi? He, tole ami murubbi ami no sini, oi tole ami dukko per. Oi ki na noi? E senotte tumi kanjiri gome dale ba theba. Sotto dhormo loi ade, ajol dhormo loi anjiri tumi jodi thebar ode oi, ei tumi ekdin hi dugottun mukto oi pariba. De.